Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no kuj yog muaj sij hawm thiab ces kuj ncig ncig tuaj txog hauv Kiau Pab Tus no na, tuaj txog kiag phooj ywg Faiv Ntaj Lis tus nyuj daj xws li nej puas pom uas nraum los yog pom lawv muab thaij thaij tso YouTube na. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj thiab zoo nraug kawg nkaus, kub zoo kawg nkaus na. Ib tug nyuj siab ntsuav li qhov nej pom no. Nyuam qhuav cab mus nrau hnub ib los pob ntseg yeej tsis tau zoo li na. Yog tus nyuj zoo nraug muaj tsim kawg nkaus. Hnub ib cab mus nrau leej twg tus? Los. Yog mus yuav qhov twg los koj txiv na? Pem tom pem pob qhov rau Xav Vas, lawv pem daj twb tsis, lawv tsis yuav no, twb tsis yuav. Yuav nyuj nqaij los? Tus no yog muaj neeg nyiam puas tau tso? Tus no nyuj tseem mos xwb yog. Koj sim muab ntsuas zoo zoo sob. Koj tias koj tsis paub ntsuas. Yog li tus no yog phooj ywg Faiv Ntaj Lis tus tub na tus no. Ho tus nyuj yog tus no, kuj yog ib tug nyuj zoo nraug kawg nkaus siab ntshua li qhov nej pom no. Kuj yog kub tuaj cuab xis kawg nkaus na. Yog leej twg nyiam no txhob ua siab deb na. Yog ib tug nyuj kub tuaj zoo kawg kiag nkaus na. Tus no ces yog hom kub khov khov ntag na cov phooj ywg na. Tus no es thaum lub hauv paus koj txiv yuav qhov twg los no ne? Yuav tim Mloog Moj yom? Tus nyuj no zoo nkaus li muaj ob lub yim qhov muag los tsis yog na los? Los yog? Los yog cov plaub xwb. Saib zoo zoo na phooj ywg na, saib koj puas nyiam na. Hnub no kuv tuaj txog rau hauv Kiau Pab Tus no los na, tuaj txog phooj ywg Faiv Ntaj Lis tus nyuj daj dub dab li qhov nej pom no, li qhov koj pom no. Kuj yog tus nyuj zoo nraug kawg nkaus na, kub los kuj yog cuab xis kawg nkaus li. Saib zoo zoo saib koj puas nyiam na, yog nyiam los kav tsij tuaj nrog phooj ywg Faiv Ntaj tham seb yog tso txij cas. Tau me kuv thaij, kuv thaij ib pliag zog tso kuv mam li ntsuas. Tus nyuj no kuj yog muaj ib co plaub, cov quav ntawm no kuj yog zoo kawg nkaus thiab na. Hom no yog hom nyuj zoo zoo ntag hom no. Tus tw los kuj yog zoo zoo xwb thiab. Tus nyuj no yeej tsis paub tw li na, tsis paub ntsaig na tus no na. Yeej tsis tuam. Ib pliag kuv mam li muab ntsuas rau nej saib na. Puas yog? Saib na, rau zoo zoo li qhov nej pom no xwb na. Kuj yog muaj cov plaub ncauj qau ncauj peeb hauv no kuj yog muaj ib me nyuam koog li qhov nej pom no kuj yog coj xub kawg kiag thiab. Cia li kuv coj nej los saib, koj khab saib tod. Coj nej los saib rau na, rau nyuj sib nraus ces li no xwb ces zoo kawg kiag nkaus li lawm na. Li coj los saib nam ntab na. Nas ntab kuj yog ncaus zoo kawg nkaus li qhov koj pom no thiab. Yog li kuv coj nej los saib lub yim uas pob kub na. Lub yim pob kub nyob kiag rau qhov no na. Nyob kiag rau qhov no ntag. Yim pob ntseg puas muaj? Saib seb leej twg paub saib. Sab no zoo li tsis muaj yom. Hu li cas? Tus no yeej tsis muaj yim pob ntseg na, ob lub yeej tsis muaj li, tab muaj yim hlua tswb zoo li qhov nej pom no. Lub yim nrab qaum nyob ze ze xwb na, li ib me nyuam noos me me li qhov nej pom no, ib me nyuam noos na. Muaj ib me nyuam noos li qhov nej pom no. Yog li nej ho npaj siab los saib kuv ntsuas qhov ntev thiab qhov siab thiab lub tsos rau nej sawv daws tau saib na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Muaj li cas? No xwb, 1 mev 77 yom. Lub tsos qhov loj yog 1 mev 77 na cov phooj ywg na. Koj sim ntsuas qhov ntev soj. Me tub muab kuv khawb ho. Koj ntsuas kiag ntawm lub ntsos rau ntawm lub hauv paus ko tw cog na koj. Txog kiag ntawm koj. Pha dis 90 yom. Qhov no dua ntev mas na. Saib na, pha dis 90 kiag na, 90 yog cav na. Koj los ntsuas qhov siab soj. Yuav kiag qhov no rau ntawm qhov no. Saib qhov siab na, qhov siab. Koj tias 1 mev 16. 15, 1 mev 15. Qhov siab yog 1 mev 15 na, cov phooj ywg na. Kuj yog siab ntshua tab tom nrau khov khov na hom no. Kuj ntshe ob dos kub lawm los. Ob dos thiab. Tus no koj txiv nej cab mus rau Nyab Laj yeej nrau puas yog? Puas muaj khiv nrau? Nyob hauv los? Koj txiv neb tus fev hais cas? Nyuj kub zoo no los? Tso. Los. Kub ces tsis tib li neb tus no yom. Zoo kawg mas koj txiv neb tus no. Tuaj ces ho tsis pom phooj ywg Fem Ntaj na, ces yog tus tub ho nyob tsev ces wb twb muab ntsuas me ntsis me ntsis li qhov nej pom no. Ces phooj ywg Fem Ntaj tseem ho mus yuav nyuj lawm thiab, mus yuav nyuj lawm thiab ces tshuav tus tub nyob ces wb kuj yog muab ntsuas me ntsis me ntsis na. Qhov lub duav ntev ces pha dis 90 cav cav na, qhov lub tso ces 1 mev 77, qhov lub tso qhov loj na. Qhov siab ces yog 1 mev 15 na. Kuj yog tab tom nrau khov khov na phaj no na. Tus nyuj no tsis zais plab kiag na. Tus no twb nyuj cav nruas ntag na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog leej twg nyiam thiab tsawg raug los txhob ua siab deb na. Kuj yog ib tug nyuj kub zoo thiab nrau tau thuaj pais li na tus no. Sij hawm no kuj yog puv kawg kiag thiab tus no, kheej lam lawm xwb. Yog leej twg nyiam los txhob ua siab deb cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog phooj ywg Tsav Yeeb Thoj koj kom kuv tuaj muab tus nyuj no thaij rau koj saib no, ces twb tuaj txog ces twb muab ntsuas me ntsis me ntsis ntawd na. Ces koj saib zoo seb koj puas nyiam. Tus no hnub ib nyuam qhuav tso nrau nyob rau tom Noom Hej tod no na tus no. Pob ntseg tseem kub kub ntshav no tus no. Tus no kuv coj nej los saib li no xwb na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog leej twg nyiam los txhob ua siab deb na, tus nyob rau ntawm phooj ywg Faiv Ntaj Lis nyob Kiuj Pob Tus Mws Noom Hej no na. Leej twg nyiam los txhob ua siab deb na.